From Team Milaor. Jersey number 13, San Joaquin. Jersey number 15, Cataneo. Jersey number 11, Avancena. Jersey number 4, Olagur. Jersey number 39, Caso. Jersey number 30, Albalate. Jersey number 10, Vidal. Jersey number 14, Pado. Jersey number 9, Valenzuela. Jersey number 29, Watson. And jersey number 8, Incumbent Counselor of Milaor, Honorable Jerry Santa Ana. And of course, home Team Libmanan, jersey number 7, Pabor. Jersey number 00, San Joaquin. Jersey number 14, Empok. Jersey number 26, Asico. Jersey number 22, Sumansad. Jersey number 13, Septimo. Jersey number 4, Catora. Jersey number 13, Ribaduria. Jersey number 9, Bargas. Jersey number 11, Risco. Jersey number 8, Cañas. Jersey number 18, Sias. Jersey number 6, Buenconcillo. Jersey number 07, Fernandez. And jersey, my numbers, Kakawan Alrix, number 1. And the head coach, other than to be Espinosa, and the assistant coach, we have Contreras. Okay, players, hard check. Kira. And officiating referees, the SBP Elite from Naga City. Alright! Aray na hapon po, giraray mga tugang. O yan na naman po ang pangmalakasang Intertown Kansatuya pong Aguila Cup 2024. Gob Luigi's Intertown Basketball Tournament Season 2. Kung saan po ang malaban po ko niyan, Milaor versus our very own Libmanan team sa 40-up division. Shoutout po kabos mga tugang, si mga nagdadaralan dyan para magdakol po sa tuyang viewers and makatao man po ning suporta sa pagi po ning Facebook. Pakishare na lang po kan sa tuya pong live coverage. Nangarik po si mga kababayan ta na mayo po digdi sa Banwaan. Makapagdalan man po digdi po kung ginigibong Intertown Basketball Tournament. Diyan ka lang magiling pa dito, ka lang magiling digdi na. First tip up, nakuha po ko niyan kang Banwaan ng Milaor. Kulang ko niyan to number 11, to number 39, to number 15. Tumira, wala. Kuha niyan ni Pabor. And to Catura, Facebook, Los Yatay, natapit na ko ni Catura, now to Buenconcillo. Has 2 points! Napaduman po sa Banwaan na Libmanan by Romel Buenconcillo. Yun. So mga tugang tabayanan po ang sunod pong kawatig di Milaor man po giraray versus sa Libmanan sa 40-up sa Open Division. Kaya po inibitaran po giraray ang gabos. Si mga nyaraon na po dyan ngunyan sa satuyang live coverage. Pag-share na lang po kasi tuya pong live coverage. Nangari po sabi nga ni Kian, makaabot po duman sa mga kababayan ta na mayo po digdi sa Libmanan na mataan po sinda ning pagkakataon na maka tutu. Ay, ang gitna. Play 4-4-0.
nagkakay ko lang ni Kali. Possession ganyan, mapapaduman sa Banwa ng Libmanan. Yun, happy birthday Sir Alex Mendoza 2.0 from SK Council o Barangay Station Churchside. Sa kuyang amigo, hali kay Kim Daguhoy Baricante. Ay, salamat idol. Salamat sa inyong pagbati. Salamat po sa SK Council kang Barangay Station Churchside. Diyos mabalos po. And o yaman, happy birthday po kagawad Susalain Rinyon Oso. Sa kuyang amiga dyan sa Barangay San Juan. Meron pa pasala, ano? Yan. Alright, shout out word. Yan kay Beng, happy birthday. Oy, salamat po sa mga pagbati po nindo. Pero bako po ning tungkol sa kuya, ha? Tungkol po ini sa libmanan team na napapalaban. Yan, kaya nakikiulay man po na ma-share man po nindo sa tuyang live coverage. Ano? And malike man po nindo. Malike and share. Ayun. Shout out from MMDA office, Jan Lester Brinyes. Happy birthday. Hey, happy birthday mo sa imo. Happy birthday. Thank you. Lucia San Antonio Manawag. Jason Gasco. What? Ano po? Shout out sa Manggat Tagalibmanan from Lani Gurubat. Oy, makikiulay po giraray mga idol, ha. Pa-share naman po ka sa tuya. Live coverage. Official score natin 6-10 in favor of Libmanan. 7 minutes 24 seconds ang oras diyan po sa tuya pong first quarter. Happy birthday po kagawad. Kamuna. Kamuna. Ram Alejo sa Pitran, sa tuyang amigo dyan sa Barangay Taban, Condado. Shout out po. Makakaan po sa Induad. Wag na imbitasyon yan. Makakaan po sa Induad. Shout out sa Binyan Laguna, si Patpat. Sa Alarma and Family Gascon, shout out po. Si Weng Royales, happy birthday 2.0. Thank you Ma'am Weng Royales sa tuyang amiga dyan sa Handong. And COA office. Alan Katura, to Ruel Vargas. Nothing but net. Si Rodel Pamor, the small but terrible Mighty Mouse. Dale, 3 points by number 11 Abansenya of Milaor. 6-8. Bang! Bawi agad ni Ruel Vargas ang 3 points ni Abansenya. Ang 3 points mong iyan, hali pa po yan sa Barangay Labaw. Hali pa po yan sa kaumahan kang Bugitis, Libmanan, Labaw. Inabot pa yan oran si Rodel, ha. Called handed Rodel Ruel Vargas. Kulang kitang speed pali. Happy birthday, what? Si Jaime. Yan, shout out sa imo idol. Share na naman si T-Marts Disendeo Pubs. Shout out kay T-Marts Disendeo Pubs. And happy birthday, what? Mabasog mo, babasog po kami. Salamat Christian Allen Kitanya. Mabuhay ka po. Salamat sa pagbati.
Yan. Idalin. Ang libmanan po sa 40 up, kita po ang number 1. 3-0 na po ang kartada kan sa tuya pong Banwaan. Pabor. Bang! Rodel Pabor. Aba, pabor-pabor kay Rodel ang pagkakataon ko niyan Nakaduwang 2 points, sarong 3 points. Kabangang score sa iya gabos. 5 minutes, 15 seconds. 9 Number 10. Yeah! Number 10, 2 points. 8-15 naman. Ngunyan ang score ng tao. 10-15. Vargas, shooting po. Nag-traffic. And... on and po. Now, bossing. Tigawang points. Happy birthday, Idol! Pa-shoutout din sa Barangay Busak. Salamat po from John Mildred Pichay Darion Danga. And Vargas sliding through short. Order number 9. Now to number 39. Castro. Points by number 6 Buen Consejo of the Team Libmanan. 4 points for Romel Buen Consejo, 7 points for Rodel Razonable, 3 points for Roel Vargas. Yan. And 2 points for Alan Catura. Now to Vargas. Alright, maligayang kaarawan po Wad Alex Mendoza, ang ating kaibigan si Abis Ramos Salva. Yan, shoutout sa Delson Construction from James Hazareno. Happy birthday po Wad. Ano ta puro pagbati ining happy birthday ang sa tuyang pinag-uurlayan mo niyan. Salamat po sa mga nagbabarate. At sabi ko nga ni bako po ni tungkol sa kuya, tungkol po ini sa Banwaan ta na napapalaban mo niyan. Na kung sain po ay puntang magkasararo sa satuya pong minamaot na manggana ang satuya pong Banwaan na Libmanan kontra po sa Banwaan ng Milaor. Dinaugta na po ang Pasakaw, dinaugta na ang Pamplona. Ano pa bang dinaugta? Dinaugta na ang Minalapa. Ngunyan, itatry tang daugon ang Milaor. Pero bako yan madali. Siyempre, ang mga taga Milaor, mauurag man yan. Fighter man yan. Happy birthday Wad from MJ Sabenya Diaz. Shout out from USA. Nag-abot na ang ayuda haling USA. 7 bucks. Go Team Libmanan from Jonarin Gasa. Shout out sa USA kay Miss Rape. Binayaan ng Libmanan Sports Complex. Good luck Team Libmanan. Go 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 from Emma Molina Camigla. Shout out Wad kay Guruto from Kevin Sige. Happy birthday Wad. Shout out from si Pokot, Ronald Barbershop, si Ronald Rion Danga. Nothing but net by Eric Sias, number 18. Now 20 against 14 ang satuya pong official score. Nasa 2 minutes na po. 2 minutes 30 seconds ang oras.
Time out, Milaor. 8 puntos lang po ang kalamangan mga tugang ha. Yan. Shoutout po sa 100 viewers na ngunya na hapon. Alas 3:30 na po ang oras. Kumusta po kamo dyan? Maghiri mo na po ng mga merindalan. Maghiri mo na po ng pamanggihan at yan. At yan, magamay-amay pong magdigdi sa complex yung mga nyaon po dyan. Magdalan po kang main event sa Intertown. Libmanan versus Milaor man po giraray sa Open Division. Ano? Yan. Kaya kay po hanta po giraray at yan magano ha. Kay po hanta po giraray iskusar ning satuya pong sadiri para po dalanon madalan ang satuya pong mga pambato digdi po sa libmanan. Ano? Yan, pinapangapudan ko man po ang mga personahe kang MDRR dyan. Kung igwaman po dyan mga taga MDRR, asistire po nindo digdi. Bagay haraniman lang pero mas maray na pong nyaon po kamo digdi sa complex mismo. At iniimbitaran ko din po si satuya po mga kapulisan na nyaon dyan sa luwas, digdi na kamo sir sa laog. Ang arig mahiling tapuan sa tuya pong sitwasyon digdi at least makatao po kita ning peace in order sa mga taga-libmanan saka maprotektahan taman po ang sa tuya pong mga dayo. Ano? Bagay niya umalan dyan sa luwas, hiling-hiling taman. Madali sana yan huruguton. Ano? And sa mga PSO na nyaon dyan, oto, nakataralikod. Ako, ugma na lang ako nabang na number 10 first of Vidal warning Milaor si ano ta, ano, pa itong galon ta kambing sa loob baka ganin ng tubig nalingawan ko sa bago pala 2 minutes 1 minute 55 seconds Bongbong Briboneria ang napanga kung nakaaging nakaaging laban ninda kontra Minalabak napungag ada bung suga bung si Bongbong number 10 San Joaquin Sia happy birthday yan pagbati ng happy birthday ang ano ta nababasa to ng yan ano to? Mayo mo baga? Bong! Substitution kayo, sub. Oy, may na nagko-comment din ko niyan ha. Shout out kay Guruto, good luck Team Libmanan from Ima Molina, Kamigla, and happy birthday. Okay, nabasa na ni ka boss. para mengerti Aldrich tahun sebelumnya naik konsep ini mesin Perpu 25-20 favor of Libmanan. Asiko Maria Bongbong guwapong gupit Bongbong Briboneria ang satuyang amigo yan sa poblasyon. Oy, maray na hapon Libmanan, good luck Libmanan team. 3 points 4 seconds 3 seconds
kagawad kang libanan mo yun, ha? Sige, basa naman kita. Ayun, happy birthday from Jassie's Cuisine. Go Libanan team. Shout out my hubby. Jersey number 18, Eric Sias. From Janet Tenaj. Maray na hapon Libanan, Libaneños. Maray na hapon bro. Alex Mendoza from Minandro Abundo. Ay bro, maray na hapon sa mo dyan. Yan. And of course, shout out pong tabiwat sa mga player kang Team Libmanan. Go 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 Libmanan from Marites Esteban Cristo and si Kagawad Fernan Calizura. Paray na hapon Libmanan. Good luck Libmanan team. Happy birthday Alex Padi. Shout out kay Kagawad Fernan Calizura. At sa kuyang amigo dyan sa barangay Bigao Sur. And shout out kay Makauyam Mark Gregory Paho. Yan. Shout out sa imo idol. Salamat sa pagbati. And uyo man si Simon Zaldua. Happy birthday. Sir Alex, salamat po. Salamat po si Simon Zaldua. Katura, 2 points. Happy birthday Padi. More birthdays to come. Ang pa-birthday na lang na gusto ko ngayon na aldaw. Mangganaan sa kuyang mga team. Ang Libmanan team ta. Traveling. Wala. Paul ang inabot ni referee. Happy birthday Padi. Good luck team from Menchi Madiraso. Good luck Libmanan. Shout out sa Bataan. Arlan Nagal. Yun. From AJN Jans. Happy birthday po Sir Alex. More birthday to come. Good health. God bless from Ma'am Emily Quinto Franco. Oy, si mga nagdadalan dyan, may mga kapamilya sa Milaor. I-share man rin doon, i-mention man rin doon si Sindaligdi. Tangarig si mga kababayan ta dyan, si mga taga Milaor. Tawa pa paano makasuportaman si Sindaligdi sa Libmanan Sports sa complex, sa pagi kang live coverage para masuportahan man rin sa indang team. Ano? Katora. Good. Katora. Nakuha niya Abansinya. And Abansinya and read. Good. That's Vargas. And number 4. How? Inaparang Pau ng ginangus. Ang kita sa Subdivision. Barangay San Joaquin. Ang pas-miss na minsan. Dapat pag naka-posisyon, hindi ko mag-maxim muna. Pero pag may advantage, Vargas. Ini na. Nakuha na ito. Losiada. Nabalik ito sa dating ano eh. Sa Bidal. Kulang ang ginangus ng Milaw. Bidal to number 14. Bado. Back to Bidal. Bado. To San Joaquin. George. And yes, for Abansinya. 28-29 in favor of Milaor. Libmanan rather. Vargas to Kanyas. Now to Katura. Eric Sias. Eric Septimo rather. Kanyas. Wala. Eric Septimo. What a pass from Alan Katura to Eric Septimo. Yan. Bolang ko niyan, yung kay Avancenia number 11. The very point guard of barangay, or I mean the municipality of Milaor.
Pinasa kay number 14 o 29 rather to 11. Number 11. Abansenya. To number 10, Vidal. Nakuha ni San Joaquin. Yes, sorry. Oh, it's only 1 point ahead. Vargas. Number 12, Black. And your foul with number 11. Ano ba siya? Person, ano ba siya? Simple. It's a turnover. Number 59, George Katara, province of Bilbao. Uy, here's the other. Watch now, Septimo. Yes, sir. Pado. Pado. Down to Bansenya. George. Cañas. Vargas. And 32-30. Yan, hindi ako natitense ako ah. Sa gilid ka lang, Manjed. Lipod ka naman, tayo magparataw. Sabi ni Jeric SD from Emily Ginto Tranco. Good afternoon, happy birthday Sir Alex. Good luck Team 40 Aptip Manon from Gian Alinsan Jose Calmante. San Joaquin, secure. And shout out Idol. Happy birthday to And you. number 20. And Salamat Idol ha, Idol Dimbo Ramos. Substitution. 22. Okay. Second personal foul on Malsa. Okay, last one. Our San Joaquin. In and out. Massage. Today. Oy, Joseph, number 30, Alvarate. Now, Vargas. Go to the shot. Wala. Number 39, Castro. Now to number 59, short. About number 59, Watson. Slowing down the tempo. Now, Alvarate. Alvarate. Uy. Down to Vargas. We'll see. Basketball. Number 29. Number. And. We got one with number 22. Now, third personal foul on Samatsan. At the line, Castro. Yes. Deadlock, 33 all. And po, again, on Samatsan. Score mo dyan, oy. 33 all ang score. Okay, first seal up. Parehas 33. Cañas, Tukatura, and Vargas. Almost was the answer. To Vargas. Bam!
3 points by Roel Vargas. Samuel. Puts it down, no. Now to Cañas. And Cañas. Uy! Kumatik ba? Katura. To Sipimo. And it's a foul at number 30. 2 shots for Eric Septimo. Happy birthday, what? From Benji Garcia Sr. Go Libmanan, go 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 from Celine Contreras Malion. Okay, Bilal, back again. Go Libmanan. Shoutout po sa SBP referee dyan. Nagpipitong mo niyan and SBP Alab Bruins. Salamat po, idol. Yan, Maynard Wichider Yondanga. Go, patag. May alien na nakaabot. Limboy. Bawa ni Katura. Now, to Cañas. Vargas. Good. Nakuha niya yung book, but was the under single. Southeastern. But 12 to shoot. Septimo. Yes. Eric Septimo connect for 2. 5 points. Sa second quarter kita mga tugang 4 minutes ang natatadang oras sa second quarter. By number 39. Aking pa. First on Casa. But penalty. Penalty situation na po. Shoutout kay JR Pante. Happy birthday. Wad, patagay na wad. Katrabaho pa. Ang interbarangay, apakataas kang duwang intertown, ikaw pa kitang duwang interbarangay. Pag naglawag ka, sab. Ayos. Good. Yes. 40-33 in favor of Libmanan. Happy viewing sa mga taga Milaor dyan. Oy, si mga taga Milaor, mag-comment-comment pa po kamo. Mas kidig di sa Facebook, mag-ano kamo ha. Mag-engage kamo, tangarig. Maano anta? Ano ni? Masuportahan natin doon sa indong mga kababayan digdi. Ano? Sab. Another one. 3 minutes, 10 seconds remaining time, 40-33. Yan po ang sa tuyang official score. Now number 4. Another game. Nagigla. Ay, balance. Shoutout sa Iski Chairman Kang Malinaw. Yan, ako sa gilid. Nakatrabaho. Now, so Lagar to Vidal. Santana. And work. And Garjang. Stay. Basketball goal. Vidal.
14 to shoot. Uy. Tempo. Ay. Substitution ba? Happy birthday, former Kagawad Alex Mendoza from Jimski Galvez. Good luck, Libmanan from Wela. And anong makawatwad? Ang makawat po, Milaor sa Kalibmanan Mangiraray sa Open Division. Cristo. Yes. And susundan po yan kang tinangkihan, Tinalmod versus hindi nga po akong kalaban. Pero ang last game po, Tinalmod Mangiraray versus Tinangkihan ang last game tano. What's that? Time out, Milacor. Pa-shoutout kay Jimar Calustre. Anong kulay tabi ang Libmanan? White po kita mga sir. White ball kita, white ball. White jersey. We have 1 minute 27 seconds remaining. Second quarter time. Go lang. Yung sa uniform ko sa Number 50. Oh, alat let's ng go. boss, alat ng boss, alat ng boss, ang oras. Ang oras. Ama. Ano yan? Ano po, nag-error. Naglag. Naglag. 1 minute na bina. 1 minutes na. Kaya po yung ano po sabi ko, alas ng boss, naglalag. Ano yung counted yun? Basket. Basket. 9 minutes po, 9 minutes. 9 minutes eh. 9 minutes pa ba yun? 1 minute. Tandaan mo yan dyan. Alam na yan. Okay. 1 minute 23 seconds. 44. The last basket. 42. 44. 44. All right. Okay. Nothing but death by Rodel Pabor. Talaga naman si Rodel. Nagdali na naman. Sayang Milo Boy. Cristo. Fulgencio. Pabor. To Empo. Yes. Empok! 2 points. What a pass by Mighty Mouse. Rodel Pabor. Oy, intercept ni ano ha. What a steal by Idol T. Aldridge. Fulgencio. Aha, 50, 33. 24 seconds. San Joaquin, reverse shot. Laparin. Now to San Joaquin.
anyari. Ito ang sinasabi. Ito ang sinasabi. Nanghihinayang ang puso ko. Yan. Shout out po kay Mayor Jess Camara na grabe ang suporta po sa Satuya pong Team Libmanan. Satuya pong mga players, ano. Sabi ko sa mga players, ang sa kuya na lang na hinahagad na ano, na regalo, iyo po ang kapangganahan po ninda. Yan. Happy what? Shout out Tabi from Del Sol's Construction, si James Sasareno. Best wishes on your birthday, kabarangay namin Sir Alex Mendoza from Iglesia Paya Bijain. Salamat po. Happy birthday Sir Alex. Good afternoon from Vicente Arroyo Tabagan, sa kong amigo niyo sa barangay Potot. And happy watching from Saudi Arabia. Good luck Team Libmanan. Si Sir Jaime Sandagon Rional Junior. Yan. Okay. Ang kuyang ano sa kuyang pagbate sa gabos na nagdadalan ko niyan. Lalo kung refill sa midget. Okay, bites. Tambakan nyo, tambakan nyo. Mura ka talaga mo. Tambakan yan. Paglog nyo. And we are still good. Shout out po sa Indoga Boss. 61-37 ang score, 7 minutes 27 seconds ang Satuya pong talaan. Kaya naman ay shout out pala si Punoy, dahil nakakawat si Punoy. Dahil dati tinugutan kan sayang agom. Awasa ka nakaaging karawat, dahil nagpuli. Yeah, number 49. Castro. Silas. 9%. Magiging. But we'll stay on Libmanan. But 13 seconds shot clock. Bagas to Asico. Good. Kanosi. Uy, nagmulanda. Uy, nakuha ni. Si babansin niya. Lina the ball. And number 50 to San Roque. And Nasa foul by 0-0. San Roque Nelson. Okay, last one. By number 10 on without second. Salamat po kay Jonathan Bernardo. God bless po. Thank you sa pagbati, idol. And KLJ Zaldua Caljura. Shout out. At the 9. Yes. Yes, super 2. Yes. Rasanya. The number 30 short. Aguileria. Benar. 65-39. 36 points. 26 pa lang, 26. Now Vidal. Diaz, receiver to San Joaquin. Yasri. 28. Namamaga na po ang nakalamangan. Bansinya, short. Back single.
After block by Ibunarias, but will stay on Melaor. Vargas. Hey! May foul. And they get a ball. And it's on number 39. Si foul. Second personal foul. Second team foul. Melaor. Pagod siya, ganun naman tayo sa hindi. Bigay yung grabe. Last one. 30 puntos. Number 39. Happy birthday po. Richard. Thank you, Michael De Los Santos. Ang sa kuyang amigo dyan sa Loba-Loba. Kay Kapitana Madi, kay Ami De Los Santos. Anderson. Alvarez. Now on Vansinian. And Vansinian. To San Joaquin. San Joaquin to San Joaquin. Foul by number 0 again. Ang dalawang San Joaquin nagpanagpo sa ere. San Joaquin number 0 and San Joaquin 1-3-13. Happy birthday, Wad. Ano lamang kita dyan? Dati lang. Dati lang, Kang Oliva. Wala na digdiyang sa kong kaibanan. Kay Lasso, San Joaquin. Southeast 40 30 69 29. Happy birthday po sa idol ng bayan. Salamat po, Marie Llamas. Sa kong amiga dyan sa Gimbal. Gimbal ba? number 39. So, this one. Yes, sir. 71 40 41 points o 31 points. Yes, sir. Nothing but net ang balusman ni number 30 Al Balate. Sir, pa-shoutout po kay Jay Razonable. Happy birthday from Nixon Piñalosa. Thank you po. Okay, last one. Salvation, 72 42. Yes. I love coffee. Oy, si mga ano dyan, hararani dyan, mahagad man kape. Ganun din. Number 29. Martin shoot to San Joaquin and it's a foul by number 22. Sumatsan. Warning for going to jail. Ay, for going close. Shot for the first San Joaquin.
now on Vidal, back to Avancina. Vidal, fade to number 30, short. Out of Piscon. And Piscon to Asico. Oh, bounce back, wala. Okay. Ganda sana. Grabe yung pagkamot ah. Talaga naman. Pag babae ang pinag-uusapan, pagtakan ang muscle dyan. Nagigit na yun sa pinagdala. Kasi parang ano nun din. Nakagirap naman na. Asico back was that, but 3 seconds violation. Selfish. Got 2 minutes and 10 seconds. What's that? Nahandal ka na, relax na dito. Relax. Now 2 minutes. Dahil mo pinagbabago. Ada pa. Banyak. Avancenya. Yes, we delivered 2 points. Katora. Danyas. Back to Katora. Back and yeah. Wad, maray schedule na po para sa Lunes. Mayo pa po, halat-halat. Maray nahapon, Wad, asin sa kapos na nagdadalan. Watching from Pasig, si Katagay na. Nasa Manila ka man lang. Mina, sabi ni San Joaquin. ni Mark. Yes, we out the board. And shout out from Tumanan, si Gamot, si Dina Ismabe. This one. Septimo, lampas. Danyas, the free score. And basket with the ball by number 30. Manal Balata. Second person. Sab da. Number 9, George. Basket, Risto. Second survey for the third quarter. Oh, 9 minutes, but almost. Going number 9 and well, the number 13 Septimo. Both team parehas na pong warning offense. Good. San Joaquin. Yeah, and one. Basket. And the ball by number 4. On Katora. Okay, Katora. 2. Timber.
Shoutout na kay Pabong from Silin Contreras, Malyon. Send ball. 12 seconds. Vidal. Sito talaga. Three. And four point. Ay, pa-shoutout kay Eric Septimo. Galingan mo, idol.